Semuanya, saat ini Mbok Jamu Herbal mau bikin ramuan herbal khusus batuk ya. Ada serai, jahe, juga kencur, juga madu. Dan saat ini mau saya rebus ya. Saya sudah bikin seperti ini untuk 1 gelas, 1,5 gelas cangkir ya. 1 gelas cangkir. Kita akan rebus ini sampai agak berwarna kekuning-kuningan. Dan kalau sudah seperti ini, pokoknya kita tunggu sampai mendidih, mengeluarkan warna pekat alami herbal ya. Dan ini cocok sekali untuk obat batuk secara alami. Dan orang yang susah sampai menggigit ya saat batuk, cukup herbal seperti ini saja ya. Dan ditambahi madu ketika menyeduh. Karena jahe ini sangat bagus untuk di tenggorokan yang serak-serak ya. Dan serai seperti ini untuk bakterial dalam ya. Dan kalau kencurnya ini memang untuk melegakan tenggorokan dan menyegarkan badan juga. Maka dari itu kita padukan dengan keempat bahan ini juga disertai madu ya. 1 gelas usahakan sampai jadi 1/2 gelas ya, supaya ramuan ini jauh lebih bermanfaat dan efektif, apalagi diminum kalau pagi hari setelah bangun tidur, dan siang juga malam hari ya kalau batuknya terlalu dalam. Kalau sudah seperti ini kita matikan saja ya. Sesudah itu boleh kita saring kalau sudah warna seperti ini. 1 gelas jadikan 1/2 gelas ya. Dan seperti ini. Walaupun kita tidak saring, kita bisa tuangkan seperti ini juga bisa ya. Inilah herbal alami ya. Sangat manjur untuk penyakit batuk terutama ya. Dan kita hanya bisa supaya lebih jauh enak ya kalau kita tambahi madu seperti ini ya. Inilah manfaat herbal alami untuk kesehatan tenggorokan kita di saat susah mengeluarkan batuk. Selamat dicoba ya, mudah-mudahan bermanfaat.